Иахыркәшоуп амчыбжь, ҳаспорт хҭысқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Спорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит азҿлымҳара зышәҭаша ажәабжьқәеи анҵамҭа ҷыдақәеи. Даҽаџьара иашәымган. Ҳазҭоу амза 19 рзы аԥсуа каратистцәа рҽаладырхәраны иҟоуп Ориол имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат. Аԥсны еизго акоманда аилазаара иалоу Очамчыратәи аспорт клуб «Абрыскьыл» ҳааӡамҭацәа еиԥҟьарада уи аҽалархәразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Шықәсқәак раԥхьа иаԥҵаз аклуб «Абрыскьыл» акаратистцәа иахьа қәҿиарала иқәгылоит аҳәаанырцә аицлабрақәа рҿы. Иаҳхысыз ашықәс азы аклуб анапхгареи Очамчыра ақалақь ахадареи рыбзоурала иаартын аспорт клуб. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсык аԥхьа Очамчыра ақалақь аҟны аспорт клуб «Абрыскьыл» аусура хацыркхеит. Ас еиԥш агәазыҳәара изцәырҵхьан акыр шықәса инеиԥынкыланы ақалақь аҟны каратэ киокусинкаи азыҟаҵаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Зураб Мурадиан. Ари ахыбраҿы аус ауеит каратэ киокусинкаи, абокси акикбоксинги рсекциақәа. Аспорт клуб аартраҿы адгылара рырҭеит Очамчыра ақалақь анапхгара. Иахьазы ари аклуб ахь иныҟәоит 140-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа, ҿаррацәа. Вот, слава богу, в том году эта вот идея, мечта воплотилась в реальность. С помощью администрации они нам выделили помещение. И вот, ну, вот год уже как вот клуб существует, работает. Детей прибавилось. У нас приезжают дети с Моквы, с Кындык. Каратистов у нас примерно человек 60, и боксеров тоже детишек где-то до 20. Акаратистцәа мышкы ҩынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ҳазҭоу амза 19 инаркны 24-нӡа Ориол ақалақь имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат аҟны иқәгыларц азы. Иазгәаҭатәуп еизго ҳкоманда Аԥсны ахьӡала ишықәгылоу ачемпионат аҿы. Урҭ 15-ҩык рҟынӡа акаратистцәа алахәзаауеит. Иҳаҩсыз ашықәс азы акәзар, Аҟәатәи акоманда акәын иалахәыз ачемпионат аҟны. Уаҟагьы адунеи дачемпионхоит Самед Бабаев. У нас едут пять детей. Это те вот в течение года, они чемпионы Абхазии все. Это во-первых. И во-вторых, отбор проходился в течение года. Мы смотрели, кто себя более-менее проявляет, кто доказывает, что он готов. Вот пять человек, они находятся в сборной Абхазии. Тренировки проходят у нас в усиленном режиме. У них две тренировки в день. Одна утренняя, 6:30 утра и до 8, и вторая с 7 часов вечера до 9:30. В поездке сейчас вот на чемпионат мира помощь администрация будет оказывать. Глава обещал нам помочь. Без родителей мы вообще никуда, практически, можно сказать, процентов 70 всё лежит на плечах родителей. Администрация, да, нам помогает, по возможности, как может. Большое им спасибо за это, но без поддержки родителей очень тяжело было. Аклуб ахь иныҟәо акаратистцәа ракәзар, аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит, лассы-лассы аҳәаанырцә аицлабрақәа рыҽрыладырхәуеит. Ашықәс нҵәанӡа даҽа ҩба-хԥа еицлабра рҿы Урыстәыла иқәгылараны иҟоуп. Год был очень плодотворный. Мы за год принесли, не считая внутренних турниров с России, около, наверное, 10-15 золотых медалей. Недавно были мы, да, в Волгограде, да, там проходил турнир по первенству области Волгоградской. Заняли одно первое место и семь вторых мест. Да, 29-го летим тоже в Казань, там впервые он, по-моему, международный проходит, очень крупный турнир, обещают, что будет более 1000 участников на турнир, да, вот год закончим, скорее всего, этим. Я занимаюсь каратэ киокусинкай уже более 7 лет. Я очень много выезжал в разные страны, брал призовые места. Хочу стать чемпионом мира. У нас настрой такой, как сказать, боевой настрой, да. Аклуб ахада Зураб Мурадиан иҳәеит аԥхьаҟа аклуб аҳәаақәа арҭбаара гәҭакыс ишрымоу, акаратэ инаҷыданы, абокси акикбоксинги рырҿиаразы аусурақәа шымҩаԥырго. Иара убасгьы зхы иақәиҭу ақәԥаразы ари ахыбраҿы асекциа аадыртырц шырҭаху. Развивать очень сильно боксеров надо подтянуть, они тихо-тихо за год уже ездят на товарищеские матчи, и очень даже хорошо, молодцы. Потом хочется, у меня ребёнка три-четыре на кикбоксинг. Они полностью после чемпионата мира будут уже тренироваться именно по кикбоксингу и тайскому боксу. Это здесь, в этом клубе? В этом же клубе, да. Клуб собираемся развиваться всё больше и больше. Хотим, ищем молодых тренеров, которые будут тренировать, которые готовы. Мне по вольной борьбе тренер нужен. Аклуб Абрыскьыл аҟны рҽазыҟарҵоит каратэ киокусинкаи азы х-гәыԥк, урҭ ҩыџьа азыҟаҵаҩцәа аус рыдырулоит. Саид Гәырзолиа 11-тәи акласс аҿы дтәоуп, иара дкаратиступ, уи инаҷыданы араҟа аиҵбыратә гәыԥ азыҟаиҵоит, хазы адунеи ачемпионат аҽалархәразы азыҟаҵарақәа дырҿуп. Я после школы прихожу домой, после этого сразу выхожу на тренировку в младшей группе. Я их тренирую, потом после этого сам тренируюсь. Это всё заключается в тренировках, в упорстве. Самое главное, не пропускать тренировки. Вот. Как тренер я хочу, чтобы мои дети побеждали во всех чемпионатах. Чтобы они показывали красивый, достойный бой, чтобы их родители гордились ими. Я пришёл в 5. Ты уже занимаешься год? Да, 1 год, 2 месяца. За это время что ты выучил? Расскажи. Я выучил лоу-кик. У меня получается сложно шито. Я участвовал в Абхазии, я занял второе место. Я буду продолжать заниматься и выигрывать первое место. Арԥарцәа реиԥш ари аспорт хкы ргәы азыбылуеит аҭыԥҳацәагьы. Иазгәаҭатәуп арԥарцәа ргәыԥ аҟны ҭыԥҳак дшалоу. Лара Аԥсны еизгоу акоманда даланы адунеи ачемпионат аҟны дықәгылоит хара имгакәа. Я пришла на каратэ, когда приехала сюда, в Абхазию. Приехала я где-то примерно 3 года назад. Более выносливая стала, сильнее. Места занимаю хорошие, вторые занимаю, третьи. Хочу занять первое место на чемпионате мира. Хочу иметь чёрный пояс. Думаю, скоро будет. Как по мне, все очень хорошо готовы. Трудимся, не покладая рук. Морально не знаю, как все, но я лично готова. Ԥшьышықәса анысхыҵуаз арахь сааит, афбатәи ашықәс ҵуеит ара аус зуеижьҭеи. Сара Урыстәылагь саиааихьеит, Аԥсныгь саиааихьеит, уажә ҳахьцо сҩызцәеи сареи ҳаиааира ҳҭахуп ҳа зегьы-зегьы. Ари ахыбраҿы абокс зыҟаҵаҩыс аус иуеит шықәсқәак раԥхьа зхатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз Алексеи Загор. Иара апрофессионалтә бокс азы ҩынтәны Испаниа дачемпионуп. Жәларбжьаратәи атурнир ахьтәы напҭарԥақәа Golden Rover ахраҿы иҽаԥсеитәхьеит, уи ашьҭахь Алексеи диасуеит азыҟаҵаҩ занааҭала аусура. Что мне понравилась страна, переехал чисто вот из-за климата, из-за того, что дети немножечко здесь, на самом деле, другой уровень не только менталитета, но и воспринятия образа ценности жизни. Так скажем, для меня это очень важную роль играет как отец большой семьи, поэтому для меня вот главное дети, что они растут в изобилии, в комфорте, то есть воздух, природа и всё остальное можно перечислять бесконечно. Еиуеиԥшым азыҟаҵаҩцәа исыларҵаз аҟазара иахьеиҵагылоу аҿар рылааӡара сара сзы стимулк иаҩызоуп, иҳәоит азыҟаҵаҩ. Аԥхьа иргыланы актәи аҭыԥ агара акәӡам ахықәкы, аспортсмен гәаартыла изнеишьеи егьырҭ иҟазшьақәа аус рыдулареи роуп ҳзызхьаԥшуа, иҳәеит Алексеи Загор. Важен процесс не кубков, не медалей, чтоб ребёнок получил опыт, вышел на ринг, получил какие-то для себя шаги, потерял свой личный страх, переборол свой, опять же, страх, да, какие-то как бы фобии, может, да, которые связаны с его личной жизнью, какие-то общественной жизнью, да. Есть дети, которые замкнуты в себе, родители всячески очень благодарны мне в данном случае, потому что как бы ребёнок меняется, становится дисциплинированным, соответственно, благо вот именно боксу, да, и нашему отношению, взаимопониманию. Аԥхьа аклуб ҟарҵаанӡа аԥхын аахижьҭеи сныҟәон аберег ахь. Аберег аҿы хымз раара сҽазаасҵон, нас арахь ҳаиасит. Ус џьаргьы сныҟәаӡом, са схазыноуп изысҵо. Агәабзиара сынаҭоит, ахьчаразгьы бзиоуп, са схазын абри аспорт даара исгәаԥхоит сахьныҟәо. В команде на данный момент у нас 10 человек в малой, то есть малышей, начиная с 8 лет до 12, то есть потом идёт средняя группа, тоже получается 8-10 человек, и уже люди, которые занимаются для себя. Здесь немножечко в Абхазии трудновато, во-первых, дисциплиной, как бы на этом уровне. В России немножечко как бы больше относительно, то есть мероприятий между клубами, каких-то соревнований, да, то есть выездные больше соревнования. Здесь немножечко тяжеловато, потому что мы находимся, сами понимаете, в маленькой стране, не настолько много клубов здесь местных, Поэтому поддерживаем, стараемся всячески контакт между клубами, стараемся вывозить деток на спарринги, на общие тренировки какие-то, да, разные мероприятия устраивать. Бокс на самом деле это очень сложный вид спорта, в котором очень много связано и физподготовки, и внимательности, то есть очень много факторов, которые влияют на судьбу в дальнейшем спортсмена. Поэтому из 100, может, 10 где-то так, все остальные отсеются, потому что не для каждого этот спорт. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, аспорт аҽазыҟаҵаразы агәаҳәара змоу аҿар рхыԥхьаӡара рацәоуп Очамчыра ақалақь аҿы. Уи азы рылшареи рдырреи аҿар рылааӡаразы иазыхиоуп есымша. Асида Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, аспорт адунеи азы. Аԥҵара 15 рзы шықәсык ҵит Аԥсны даԥхеижьҭеи атлетика хьанҭазы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, адунеи арекордсмен Руслан Ҭаркьыл. Уажәы ишәыдаагалоит аҟаза испорттә мҩа иазку иниҵыху анҵамҭа. Шәахәаԥш, даҽаџьара ииашәымган. Аԥсуара иагәҭылсыз, зыуаҩреи зқьиареи еихаҳаз, ауаҩ гәыраз, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегь ргәы иақәшәоз, рыгәҭыхақәа зарҳәоз, адунеи аҿы иреиӷьу ҳәа ахьӡ згахьаз, атлетика хьанҭазы адунеи арекордсмен Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыл иԥсҭазаара далҵит 74 шықәса дшырҭагылаз. Атлетика хьанҭазы жәларбжьаратәи аспорт азҟаза хьӡи-ԥшеи згымыз, Аԥсны аспорт арҿиараҿы злагалеи зџьабааи акыр идуз Руслан Расим-иԥа иҟамзаара гәыхь дууп иҩызцәеи дыздыруеи зегьы рзы. Он был очень тонкий сам по себе человек. То есть человеческие качества у него, наверное, даже шли на первом месте. Ну, я не помню ни одного, да, вот спортсмена в Абхазии, ну, исходя из тех, кого я знал, это в любом виде спорта, баскетболисты, футболисты, скажем, легкоатлеты, пловцы. У нас хороший спорт был в советские времена. И все они отзывались очень тепло, всегда говорили о Руслане очень тепло, и всегда понимали, что его слово играет достаточно серьезную, как бы, такую роль. Он заслужил не только своими спортивными достижениями, а прежде всего своими человеческими качествами. Он был честен, он был порядочен, был как-то вот не совсем воспринимаю это сейчас слово. Он был открыт, он был открытый человек, и он всегда старался подсказать, поддержать, направить. Он даже как-то, знаете, по-мудрому направлял. То бишь, если ты обращаешься к нему с вопросом, ну, который тебя как-то гложет, хочется узнать, как выйти из этой ситуации, он мог напрямую тебе даже не ответить, а он начинал вспоминать какие-то истории из прошлого, скажем, да, связанные с нашими старейшинами или с какими-то моментами нашей истории, то бишь давал тебе возможность самому прийти к этому решению, к которому, по идее, как бы вот ты хочешь и прийти, но как-то масштабно заходил. Асовет Еидгыла аамҭазы атлетика хьанҭазы аспорт хкы ҳтәылаҿы аҿиара ду аман. Аспортсменцәа рзыҟаҵаҩцәа зԥышәа ҳаракыз, здыррақәа ҵаулаз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз рҵаҩцәан. 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ицәырҵуа иалагеит атлетика хьанҭазы аихьӡарақәа аазырԥшуаз аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡ хара иназгоз аҟазацәа аӡәы ҳәа даарылагылеит Руслан Ҭаркьыл. Иара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы адунеи ачемпионатқәа рыҟны иаԥызгоз аспортсмен дыҟамызт. Раԥхьаӡа акәны ақәыԥшцәа рыбжьара атлетика хьанҭазы адунеи ачемпион ҳәа ахьӡ ихҵан 19 шықәса анихыҵуаз. Что касается бедного Руслана, он вообще мастер спорта международного класса. Я думаю, что это один из самых сильных штангистов Абхазии был за всю его историю. Ну, однозначно входил наверняка в тройку наиболее сильных наших штангистов. Вообще занимался легкой атлетикой вначале, да, толкание ядра, насколько я помню, да. Но потом уже вот желание как бы прийти в секцию тяжелой атлетики, может быть, какой-то из тренеров его убедил в этом. Но так или иначе, его тренер Радимашвили, да, видимо, увидел в этом мальчугане, да, хорошие перспективы именно вот по тяжелой атлетике. Он и в 19 лет уже стал чемпионом, как говорится, Советского Союза среди юношей, затем буквально скоро он стал чемпионом и среди юниоров, был абсолютным чемпионом Советского Союза, был серебряным призером Спартакиады народов СССР. Это Спартакиада народов СССР, это очень крупное соревнование было в масштабах Советского Союза, конечно, но это сильнейшие спортсмены в страны Советов собирались по разным видам спорта, и штанга была одной из таких самых, как бы сказать, уважаемых видов спорта вообще в Советском Союзе. Атлетика хьанҭазы Руслан иааирԥшуаз аихьӡара дуқәа ирҿыԥшуаз аспортсменцәа ирҳәоит, дара рзы Руслан легендак дшырзаҩызаз. Адунеи арекордсмен дыздыруаз зегьы рзы наунагӡа дҿырԥшыганы даанхоит. Руслан, может быть, не такая долгая карьера у него была, да, потому что где-то в 76-м или 77-м году он уже закончил выступать на серьёзной спортивной такой арене международной. Да, но за эти годы он очень многого добился. Мы вообще считаем, что Руслан был очень профессиональный спортсмен, очень квалифицированный и, ну, фанат своего дела был. Вообще никогда в спорте не добьёшься результатов, если ты не будешь фанатом своего дела, ну и не будешь отдаваться полностью. Руслан Ҭаркьыл диит 1950 шықәсала аҵара 5 рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы зхы иамеигӡаз дыруаӡәкын Руслан Ҭаркьыл. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амш инаркны, хьеиԥш исгәалашәоит. Абри уажәы Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу, убра акәын аԥхьатәи алиниа ахьцоз. Аҷкәынцәа абџьар змаз зегьы убра аҭыԥ ааныркылт, амшын инаркны иахәашәтәи ацҳа аҟынӡа. Абри ауаҩԥс амч ӷәӷәагьы иман иара, дагьеилҟьан цәгьала, 40 шықәса зхыҵуа уаҩԥс ажәуп ҳәа итәоит, аха иара рыфатә, амни аԥхьатәи алиниа аҟны итәаз амла иамкырц азыҳәан хәгьы-ҽынгьы рыфатә даҵан. Уара, дцеит зуҳәо даауан, дцеит зуҳәо даауан, километрала игатәын абри афатә. Убри дзаҿыз ақырҭуа снаипер дихст. Акаска ихан, убри аҳашьа имчала деиқәхеит, аха ихы ԥҽын, ани акаска иақәшәаны икылжәаны, ихгьы ԥҽны ицеит, аха дамгеит. Иҽихәшәт, иаразнакала еиҭагьы афронт ахь дхынҳәит. 1992 шықәса абҵарамзазы еиҿкааз артиллериатә баталион акомиссарс дҟаҵан Руслан Ҭаркьыл. Аибашьра адәаҿы Руслан иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы ианашьоуп Леон иорден, иара убасгьы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳхы инаркны аҵыхәаҟынӡа абри аибашьра зегьы ихеигеит. Нас артиллериа октиабр мза азыҳәан 92 шықәса рзы артиллериа анаԥаҳҵа, аштаб еиҳабыс дҟаҵан Заур Џьотыҷ-иԥа. Сара напхгаҩыс срыман. Заур иареи сареи ҳахьеицәажәоз, уара комиссар, нас Гәдоуҭантәи иҳадыркылт комиссар, аҷкәынцәа рацәаны еидаҳкылт, аҵыхәтәан 700 инареиҳаны аибашьцәа ҳнапаҵаҟа иҟан, акомиссар даҭахын артиллериа аҟны, уара абра, абри са изеилыскаауа сҳәеит, ԥсуаҵас пату зқәу ауаа рзыӡырҩуа абри иахьа ҳазқәу ҳус иашаны аибашьра аҟынӡа иназгаша уаҩԥсы хатәрак даҳҭахуп. Са дызмдыруеи? Уи еиҳау аӡәгьы дыҟаӡам ара афронт аҟны. Дызусҭада, Руслан? Иԥхьан дааҳгеит, аха иара артиллериа мацара акәӡамызт. Уажәы дуцны џьара баталионк дтәоума, џьара иара бронетехника рафик дахьыҟазоума, дыззымдыруаз аӡәгьы дыҟаӡам, зегь бзиа дырбон, цәгьала пату иқәырҵон. Ари аибашьра есымша аиааира иатәу џьушьон. Аибашьраҟны аҵыхрагьы ыҟан, арыцҳара рацәан, аилабзынкаара рацәан, ргәы нкаҳауаз ыҟан аҷкәынцәа. Абри генерал Дбар ателефон дысзасуан, уара, абри Руслан дабаҟоу? Ара дыҟами, дыҟами, дызбар сҭахуп. Иухьи? Уара, нашьоук ргәы каҳаит, убра дсышьҭыр сҭахуп. Уи артиллериа аганахь ихәы ҭахоит. Руслан днеины сааҭ абжак дахьрацәажәоз, абра ҳҭахароуп акәымзар уаҳа уаушьыр џьара. Уи иахьа аҳәарақәа мариахеит, аҭыԥ кажьны аҩныҟа ицаргьы цәгьа изымбозгьы ыҟан. Усҟан иҟан ус аибашьра, аха аибашьҩы иацәажәара аҭахын. Иахьатәи алымшарақәа иҟоу, иахьатәи арыцҳарақәа иҟоу, абри ҟалоит, ари ҟалоит, ари ҟалоит, аха Руслан убас иԥшӡаны хаҵара аҵаҵаны, анамыс аҵаҵаны, аибашьҩы иацәажәашьа далагон, дақәшәон абанҭ ихьаақәа зегьы ихы аиршәтәаларц. Аибашьра адәаҿ иҟаз аамҭа цәгьақәа раан аибашьцәа ԥсуа ҵас, аԥсуа фырхаҵара, агәымшәара аибашьҩы иҟынӡа иназгоз уаҩын Руслан Ҭаркьыл. Аԥсуара иаԥырхагаз, ԥсуа ҵас пату зқәымыз уск азы шьаҿакгьы ҟаиҵомызт. Лаф иҳәон, дшәыҳәаҩын, дкәашаҩын, аха зегьы аԥсуа гьама имҩаԥигон. Абас иҟаз хаҵа. Ари дыззукызаалакгьы, ани абаҩхатәра змоу, аҷыдара злоу ауаҩԥсы дыззукызаалакгьы, ианакәызаалакгьы аԥышәара бзиа аирԥшуан. Аибашьра аума, аибашьра аамышьҭахьоума. Ҳарҭ аԥсуаа хәыҷык ҳлахьынҵа цәгьоуп, акыр иаԥсоу ашықәс рацәагьы иҵаӡом. Руслангьы уи уажәакәын аҿар данырҭахыз, иаргьы ас ирласны дагоит. Руслан акы дагоит ҳәа, дыҩнахаан аӡәгьы игәы, усҟаара деилҟьан, усҟаара ахьшь даҩызан. Аха ари ачымазара мыжда ииааит убои, акы џьара даҵахоит ҳәа сгәы иаанагомызт. Руслан Ҭаркьыл игәҭакқәеи дызхьымӡаз иҳәатәқәеи кыр ирацәан, аха иԥсы ҭанаҵы иара ихы аӡыргара ахаангьы дашьҭамызт. Иҿцәажәаразы идҵаалоз рыбжьара мап зцәикхьаз рацәаҩын. Илшара иҟаиҵар ииҭахыз рацәан, ииҳәар ииҭахыз рацәан. Нас абри аԥсуара аганахьалагьы аетнологцәагьы идҵаало ианалагалак, макьана 100 ҵакын са сышықәс иаҵанакӡом иҳәон. 100 ҵакын са сышықәс иаҵанакын. Аха ҳазшаз ас лахьынҵас иаргьы иит, ҳарҭгьы ҳаит. Аха са исҳәарц исҭаху акоуп. Сыԥсуоуп зҳәо, аԥсҭазаара убас имҩаԥигароуп. Абри Руслан Ҭаркьыл иеиԥш иахьа иубоит ажәлар 74 шықәса ԥсуаҵас. Имаҷзар ҟалап, аха егьыс аԥсҭазаара уахәаԥшыр, имаҷӡам ашықәс. Лаӷырӡыш удырҵәуо. Убасҟаҟара иуаҩра ыҟан, убасҟаҟара инамыс ыҟан, убасҟаҟара иаргьы агәыблыра риҭон ажәлар, изаҳауан убасҟаҟара иҵас. Абас ахымҩаԥгара аҭахуп ԥсуаҵас. Руслан иҩызцәа, хаҭала дыздыруаз зегьы еицҿакны иазгәарҭоит аиҩызареи аиашьареи апатуқәҵареи рзы згәы былуаз, зыԥсеиԥш зуаажәлари зыԥсадгьыли ирзыҟаз, ирызныҟәоз, Аԥсны иапатриотыз аӡәы ҳәа дшыҟаз иара. Аԥсуа хаҵа, аԥсуа спортсмен, зыԥсадгьыл иапатриотыз Руслан Ҭаркьыл ргәалашәараҿы дыҟазаауеит иҭаацәеи, иҭынхацәеи, иҩызцәеи. Аԥсны дааны дыҟоуп ашьапылампыл алегенда, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Далматов. Арҭ амшқәа рзы Далматов ашьапылампыл азы Аԥсны ақраҿ агаразы афинал бжатә хәмаррақәа дырҭааны ибеит. Ишәгәалаҳаршәоит, аамҭак азы Олег Далматов Аҟәатәи Динамо зыҟаҵаҩс дшыҟаз. Иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит Олег Далматов изқәу иниҵыху анҵамҭа. Ишәаҩшәмыжьын. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы ҳасас дышәсырдыруеит Гәдоуҭа араион аҿари аспорти рзы ҳаилак аиҳабы Џьарнас Владимир-иԥа Биниа. Џьарнас, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара жәбап. Иҳаҩсыз амшқәа рзы ихыркәшоуп жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Европа ачемпион Рашь Хәытаба игран-при агаразы жәларбжьаратәи аицлабра. Шәара ӡбаҩы хадас шәаман, ишԥамҩаԥыси ари аицлабра? Ари Рашь Хабыгә-иԥа ҳгәадура, СССР, Европа, ҳазегь ҳазҿыԥшуаз ахьӡырҳәага ду изкны ари раԥхьатәи атурнир мҩаԥган 1996 шықәса аибашьра ашьҭахь, ҩышықәса рашьҭахь. Уи иареи сареи усҟан Москва ҳаицын, убра, нас, ахәыҷқәа иқәԥоз, ҳаибашьра ашьҭахь убра аӡәык-ҩыџьак иара иҷкәын Баграт иоума, Барцыц Вальтер ҳәа дыҟоуп, убри русқәа аӡбразы убра ҳаҟан, убас сара азҵаара исҭеит, уара, сҳәеит, Аԥсны, абас сгәы иаҭахуп, угәы иаанагои уара ухьӡала? Аиҿкаара. Уҭахызар, иҳәеит, уалаг, иҳәан, изхысҳәаауа. Ҳҩызцәеи ҳареи, нас, ҳаицхырааны убас ҳалагеит раԥхьатәи атурнир аԥсаҭа бзиа, Владислав Григори-иԥа Арӡынба дыҟан, даара агәаахәара дуун, ажәлар даараӡа ирацәаны еизеит. Хәыҷык аԥхынра ианымҩаԥуго, ауаа иаҳа иаднаԥхьалоит, избан акәзар, хәыҷык рыԥсы ршьар рҭахуп, даҽакы, даҽакы, нас хәыҷык иацҵатәуп, даҽакала сеилырымкааит, иара атурнирқәа абри, нас, аурысшәа уҳәозар, значимый ҳәа иҟоу, уи ақәԥароума, аисроума, ашьапылампылоума, даҽакы, даҽакы, хәыҷык, нас, аҟәрышь аганахьала иара аиҿкаара, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз. Ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи атурнирқәа иабанӡахадоу аҿар рыбжьара? Хыԥхьаӡарала иугозар, 15-ҟа атурнир, уи ареспубликатә турнирқәа, уи нас, Урыстәылантәи иаауа асасцәа рганахьалагьы жәларбжьаратәи атурнирқәа 15-ҟа рҟынӡа имҩаԥаҳгоит. Аамҭаӡгьы ицәгьамкәа аҿар рхы аладырхәуеит, уи араионқәа комитетқәа рыцхраауеит, аҳәынҭқарратә комитет аҿари аспорти иара ақәԥара азыҳәан иазоужьҭоу аҟәрышь 4 миллионк инреиҳаны, ари рызегьы, нас, асборроума, атурнирқәа роума, зегьы изахәҭоу еиԥш. Иуҳәар, иҵегьы еиӷьзар ҳҭахуп, аха иахьатәи аамҭа ҳазлаҟоу ала, ицәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҳамоума еизго ақәыԥштә команда, мамзаргьы аҿартә команда? Иҟоуп, избаҟам, ара, нас, Аԥсны ақәыԥштә команда тренер еиҳабыс дамоуп, Аристава Асҭамур, иҵегьы ажыцәқәа, егьырҭ, урҭ Игор Бераиа, вот, нас, аҷкәынцәа иҵегьы атренерцәа ыҟоуп аус еицызуа. Саргьы еиҳабык еиԥш, еизго, Аԥсны еизго ақәыԥштә команда напхгаҩыс шәыҟоуп. Ақәыԥши рызегьы аиҳабацәагьы убас. Иааидкылан ҳахәаԥшуазар, иара нас зхы иақәиҭу ақәԥара ари массатә спорт хкны иԥхьаӡоуп ҳтәылаҿы. Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, насгьы асекциақәа араионқәа рыҟны зегьы аус руоума? Сара сгәаанагалара, иҵегь еиӷьзар сҭахуп, избан акәзар, араионқәа, Гагра араион инаркны Галанӡа, Тҟәарчал, егьырҭ араионқәа иахьа атренерцәа 55-ҩык инреиҳаны иҟоуп. Аус руеит, аха нас аусура уажәы ргәы иаламсааит, иҵегьы еиӷьзароуп русура. Егьыс аинвентар аганахьала иуҳәозар, иахықәԥо даҽакы, даҽа, уи зегьы ирымоуп араионқәа. Иахьа ари, нас, аӡәы са сученик иоуп ҳәа сҳәаӡом, Денис Царгәыш адунеи аҿы еицырдыруа, иара афедерациа ақәԥара афедерациа напхгаҩыс дамоуп, иаргьы нас Москва дыҟоуп, аҿар рҿы зыҟаҵаҩ еиҳабыс, изыжәдыруа еиԥш, сара нас сицхраауеит актәи ихаҭыԥуаҩ афедерациа, уа дсымоуп, нас саргьы сученик Аслан Канџьариа, иара абри еизго акомандақәа, начальник сборной команды ҳәа аҿар роума, егьырҭ роума, рызегьы ахылаԥшра рызҭо, реиҿкаара, рцара, раара, уи акомитет аԥара аунажьҭуа Денис излаилшо ала цхыраара ҟаиҵоит, изхысҳәаауа, ари Канџьариа ҷкәын ақәԥацәа зегьы дырхылаԥшуеит, абас рымҩа иқәҵаны, усымтәатәи ашықәс имаҷымкәа иныҟәеит аҷкәынцәа. Аихшьаалақәа ҟаҳҵар сҭахуп, изаацәазаргьы, ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит, изеиԥшрази иара абри ашықәс, зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала ҳахәаԥшуазар зеиԥшла? Иахьа алҵшәақәа иҳамоу аҿар рганахьала хәыҷык ихьысҳауп. Избан акәзар, аԥасатәи уҳәозар, уа нас аҿар рганахьала адунеи аиааира згаз Асланбег Гәарамиа, Европа, Ԥандариа, Џьопуа ахәыҷқәа, аҿарацәа иҟан. Урҭ раԥхьаҟа уи Русҭам Амԥар иоума, Денис Царгәыш, Баграт Хәытаба, ну, аҷкәынцәа жәларбжьаратәи акатегориа змоу, адунеи иааихьоу, Урыстәыла иааихьоу иахьа хәыҷык ахьысҳара ҳамоуп. Аҿар ыҟоуп, ҳәарас иаҭаху, ибзианы рхы аадырԥшуеит, аха иҵегьы еиӷьзароуп. Аӡбаҩцәа рганахьала ҳашԥаҟоу, убри сшәызҵаар сҭахуп. Ҳаҩнуҵҟа уи нас уажәы иара Денисгьы даараны дыҟоуп, аилацәажәара мҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп. хәыҷык иахьысҳауп. Уи иара аицлабра анцо аковиор аҿы аӡброума, уи аиҿкаара иқәԥо асекретар даҭахуп, ҳарҭ иахьа Аԥсны аӡәы идаҳамаӡам. Чалмаз ҷкәыноуп уи ақьаадқәа еиқәзыршәоз зегьы, нас егьи, нас аковиор аҿы аӡбаҩцәа, уи нас хҩык аӡбаҩцәа ыҟазароуп ақәԥараҿы, аӡәы астол дахатәоуп, егьи аковиор аҿы, егьи аганаҿы, изхысҳәаауа имаҷуп, хәыҷык аҷкәынцәа аашьара рымоуп уи аганахьала. Аспорт аветеранцәеи азыҟаҵаҩцәеи ҳаиҿцәажәараҿы лассы-лассы иазгәарҭоит аспорттә комплекс Аԥсны ишаҳҭаху, ишҳзымхо. Уи ҳгәы иалоуп ҳазегьы, уи араионқәа, уи нас аспорт школақәа ыҟазароуп, иара убри акомплекс зышәҳәо, сара Аԥсны аҳәынҭқарра аҩнуҵҟа ҳастолицаҿы Аҟәа иҟазароуп, многофункциональный комплекс ҳәа иҟоу, уи нас амҵышәымпыл, анапылампыл, уи аисра, аиқәԥара уҳәа уажәы аманеж аҩнуҵҟа иҟаҵаны егьи усҟаара амчра ҳамам, аха абарҭ исҳәаз рганахьала нас ахәаԥшыҩцәа рзыҳәан 2000-ҩык рҟынӡа ибзиоуп иҵегьы иузыҟаҵар, аха убас аҭыԥ ыҟазар, ара нас апланқәа ҳамоуп, атурнир дуқәа амҩаԥгара, аха иахьымҩаԥаҳго ус иҳамаӡам алшара, сынтәа иаҳзеиҿымкааит, аха ҳаԥыхьа, сгәы иаанагоит, уигьы ҳарџь маҷӡам, 3 миллионк инреиҳаны иара Денис изкны атурнир амҩаԥгара, уи иара, уажә иуҳәозар, Ираноума, Турциоума, Казахстаноума, иара Украина угаргьы спортуп, нас егьырҭ ф-ҳәынҭқаррак, иара аԥсуаагьы абас ф-командак ҟаланы, вот, убас, ҳтәылаҟны амҩаԥгара. Да, амҩаԥгара. Шәара Гәдоуҭа араион аспорттә еилакы напхгаҩыс шәыҟоуп. Ишԥаҟоу иахьатәи аҭагылазаашьа ақалақь аҟны, аспорт ҭагылазаашьа? Ну, араион аҿы. Иуҳәозар, ҳраион аҿы, нас, иахьа 15 хкы ыҟоуп. Иара иазоушьҭоу аԥара, уи, нас, 15 хкы рҿы 3 миллионк иара акомитет аганахьала, уи уа отдел образования ыҟоуп, егьи, аха имаҷуп, ҳәарас иаҭаху, имаҷуп, иҵегьы, нас, ҳаекономика хәыҷык иӷәӷәахар, сгәы иаанагоит, иҵегьы ибзиахоит ҳәа. Иахьа ахәыҷқәа Гәдоуҭа араион аҿы иугозар, аҽыбӷаҟазара аганахьала ҳалагозар, иахьа Аԥсны еизго ачемпионат усҟаара араионқәа алахәӡам, бжьба-ааба қыҭа уи мариаӡам, амҩаԥгара, аиҿкаара, иара ақыҭақәа иалҵны иҟоу рҳарџьала араион ацхыраарагьы ҟаҳҵоит, ҳәарас иаҭаху, аха имаҷуп. Егьырҭ иугозар, анапылампыл, ашьапылампыл, амҵышәымпыл, иласу атлетика, ихьанҭоу атлетика, аисра, аиқәԥара, ицәгьам уажәы. Еиҳа ихьысҳауа арбан? Зегь рахьынтә еиҳа ацхыраара зҭаху, мамзаргьы еиҳа арҿиара зҭаху араион аҩнуҵаҟа? Ну, араион аҩнуҵаҟа ижәгозар, ҳара ҳаспортшкол ихьӡ Михаил Чачба ихьӡ ауп, ус ауми? Вот, уи дыӡсаҩын, ҳара иҳамаӡам. Гәдоуҭа араион акәым, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳамаӡам. Изхысҳәаауа уи акы, нас аҩбатәи уи иласу атлетика. Иахьа Гәдоуҭа ҳастадион жәдыруеит, ашьапылампыл уа, нас рҽахьазыҟарҵо иҿкааӡам, уи ахәыҷқәа уа профессионалла рҽазыҟарҵаратәы иҟаӡам. Нас аҭыџьшьҭыхыҩцәа, ԥсаҭа бзиа, иацы ишықәс абас иҵит Руслан Ҭаркьыл Расим-иԥа, Кьахьба Иасон, уа Ваниа Казаков, изхысҳәаауа, даара ирацәаҩуп жәларбжьаратәи акатегориа змоу, еицырдыруаз адунеи аҿы ҳраион иалҵыз, убригьы убра Рауль Џьыкырба иазыҟаиҵоит ахәыҷқәа, ҳа аподвал аҿы снариадқәа рымам, акык-ҩбак, уигьы 30, 40 шықәса зхыҵхьоу роуп. Ихысҳәаауа, иахьа снариадк аухозаргьы, акы амацара аухозар, уи 200-300 нызқь иргоит. Абарҭ азҵаарақәа рыӡбаразы иарбан шьаҿақәоу иҟашәҵо? Сара ари ҟаҵатәуп, ани ҟаҵатәуп ҳәа, нас аҳәынҭқарраҿы ҳраион аҟәрышь амамзар даҽакы излаҟауҵо, аха сгәы иаанагоит мышкызны иҟалоит ҳәа. Акыр шықәса аспорт шәнапы алакуп, шәнапы злакугьы рацәоуп. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар Аԥсны аспорт аҭагылазаашьа аҩаӡара ишԥажәбо иара? Аԥхьаҟатәи маҷк аԥеиԥш, ԥхьаҟа ҳаԥшуазар? Иахьатәила сара сахьахәаԥшуа даара нас ҭелла идысныҳәалеит Харитон Агрба, уи ахәыҷы даԥсыуоуп, ҳтәиоуп, аихьӡара дуқәа анцәа ииҭааит. Иҟоуп иахьа аҿар ацхыраара зҭаху. Уи нас Харитон иус, уи ара абокс дамылагаӡеит, уи Урыстәыла даҽакы, даҽакы, уи ивагылоу имоуп, ицхраауа имоуп, аха ацхыраара зҭаху абра аҩнуҵҟа иҟоу ахәыҷқәа роуп. Ари СССР аныҟаз аҳәынҭқарра изыҟаз еиԥш спортивный клуб, армиа иахьа иҳамами арбџьара, вот, иҟаҵатәуп. Нас ахәыҷы ашкол далгоит, ашкол даналгалак аамышьҭахь еиҳау аҵара дҭалоит. Уи усҟан ус иҟан, аграфик ыҟан, свободное посещение ҳәа иҟан, арратә усқәа еиҿкаатәуп, даҽакы, даҽакы, уи аспорт аганахьала акәӡам, уи акультура аусзуҩцәагьы проблемас ирымоуп, избан дшәаҳәаҩума, дкәашаҩума, нас иара арра анихиго, иаамҭа анааиуа, арра дымцар ҟалаӡом. Убри нас еиҳа, урысшәала иҳәозар, результативный ҳәа иҟами, вот, таких, вот, убас иҟоу арыдгылара аҭахуп аҿар. Иахьа иарбан спорт хкызаалакгьы ақәыԥшра аҟынӡа ианнеилак, нас аҿар рыбжьара еиҳа имаҷхоит, изыхҟьои убри апроблема? Аԥхьа иргыланы ашьапылампыл аҟынгьы иҳамоуп. Ирацәоуп егьырҭ аспорт хкқәа. Рныҟәгара. Аҿар аԥхьа иргыланы рныҟәгара. Рныҟәгара. Уи иаҵанакуа, уи уажәшьҭа дхаҵоуп, аспорт ада иԥсҭазаарагьы ибаӡом, иԥсны ахьӡ агара азыҳәан акы даҿуп, уи уивагылазароуп, уи ҟәрышьк иуҭароуп. Иахьа адунеи жәларбжьаратә атурнир аҿы ихы бзианы иааирԥшым, Аԥсныҟа даныгьежьуа, убри премиаҵас, нас, уи иҟоуп, нас, аӡәык, ҩыџьак, хҩык изхысҳәаауа, уажәы БРИКС аҿгьы уи агьҟарамҵаӡеит ҳзыҳәаӡом, аҳәынҭқар избаҟарамҵа, аха имаҷуп, иҵегьы астимул роуратәы аҿар ацхыраара рыҭатәуп. Уи адунеи дачемпионхазар, зегьы абри, иахьа нас аҩны адәы змам ыҟоуп, егьи, аха нас иҟоуп аспортсменцәагьы иӷарны инхо, ранацәа, рабацәа, изхысҳәаауа, џьара квартирак иҭатәуп, дышьҭыхтәуп, уивагылароуп. Ну, убас ианыҟала, сгәы иаанагоит, ҳарҭ ҳҿар бзиа ҳамоуп. Убас аиԥылара ҳаман бареи сареи, ибгәалашәозар, азҵаара сыбҭан, уи сара даараӡа сгәы иҵхоит. Иахьа аспорти акультуреи, аспорт даҽа егьырҭ ргәы иаламсааит, зхы иақәиҭу ақәԥарада, егьырҭ аҭаацәа иазыҟазҵо егьи ҟәрышьқәак егьи рырҭоит. Акультура аганахьала, аспорт уҳәар, аҵараҵара аганахьала, хабалак аҭаацәа аԥара, дара аҭаацәа ҳәа узҿу, рцәа рхыхны усҟаара идырҳау ахәыҷы, уи ҳара аԥсуаа ҳаламыс, ҳапату, ҳқьабзқәа, чараҿ уцароуп, аԥсраҿ уцароуп, аԥсхәраҿ уцароуп, аҩыза дыҟоуп, ақәла дыҟоуп, ухәыҷқәа еилаҳәатәуп, ари зегьы даара иуадаҩуп. Шәыгәҭакқәа ҳзаашәыртыр шәҭахызар, ҳахиоуп азыӡырҩра, аԥхьаҟатәи апланқәа. Апланқәа, абри ҳаԥыхьа ԥшӡала Анцәа ҳнишьҭааит ҳазегьы, аилибакаара, пату еиқәҵара, ламыс еиқәҵара, доусы изанааҭ аҿы дызҿыз алак напхыцк иадамхозаргьы, иара иус лымкаала даҿызаат. Аспорт бизнесӡам, шәара шәажәақәа рыла, аспорт ԥсҭазаароуп. Ҳәарас иаҭаху. Ари гәабзиароуп. Иҭабуп, Џьарнас Владимир-иԥа, ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп, абзиараз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳастудиаҟны дсасны дшаҳҭаз Гәдоуҭа араион аҿари аспорти рзы аилак анапхгаҩы Џьарнас Бениа. Ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳдырраҭара. Шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша, абзиаразы.